naitwa Aniseti Butati. Yitwa Aniseti Butati, mwimbaji wa nyimbo za Injili, umuririmbyi w'indirimbo z'ubutumwa bwiza, kutokea Tanzania. ava mu gihugu cha Tanzania. Naishi Dar es Salaam. Aba Dar es Salaam. Nimezaliwa Kigoma. Yavukiye Kigoma. Na wazazi wangu wanaishi Kigoma. Abavyeyi biwe bakaba baba Ikigoma. Nimefurahi kupata mwaliko huu wa mkutano huu. Nanezerewe no kuronka ubutumire bw'iki gikorane. Kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kufika Burundi. Kubera nibwo bwa mbere sice mu gihugu ciza cyo Burundi. Nimefurahi sana na nimejisikia vizuri. Ndanezerewe kandi nisanze numva nguwe neza cyane. Amen. Amen. Nchi ya Burundi kwa sema ambayo nimeiona Ngozi. Ati igihugu cy'u Burundi jewe ndakibonye ndi hani Ngozi. Kwa sehemu zingine siwezi kuzungumzia, lakini kwa Ngozi ni nzuri sana. Ati ahandi sishobora kugira ico ndahavuze ko uko ntarahabona, ariko Ngozi ni heza cyane gose. Ikitokea kwamba natakiwa niishi Burundi, basi nitachagua Ngozi. Ati igihe bomitisha mukono wa mu gihugu cy'u Burundi numva umenga notora kuba Ngozi. Amen. Nashukuru sana kwa kweli watu ambao wamenialika na ambao wameandaa mkutano huu. Ndanezerewe ku bantu banumiye no ku bantu bateguye kino gikorane, kwa sababu wamenifungulia mlango wa kuja Burundi. Kubera banyugurira umuryango wo gushika mu gihugu cyiza cyo Burundi. Na kwa mlango huu mara ya kwanza naamini nitakuja zaidi na zaidi. Ati kuguwo muryango wamaze kuguruka, ndafise ivyizigiro bizima ko nzohora inzandaza ntumiwe. Kupitia mkutano huu nimepata na miariko mingine, kwa hiyo bado nitakuja Burundi. Biciye mu iki gikorane namaze kuronka n'ubundi butumire, biciye mu iki gikorane nzohora nzandaza hano mu Burundi. Tare inafanyika mingi, lakini ni mara chache unaweza kukutana na miujiza ya kuponya vipofu, viziwi, viwete, lakini kitu hicho kimetokea hapa Ngozi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi mwenyewe nimekuwa kama nashangaa vile Mungu ambavyo anafanya. Ati maze kubona ibikorane byinshi cyane gose bikoreka, ati mbwa iki naco kibaye ikindi kidasanzwe, aho abantu batumva bashobora kumva, abagwaye ingwara zitandukanye bagakira nkuko ndiko ndabibona n'amaso yanjye. Amen.